kōttōpar eo ilo ña. Eo ilo ña. Imaroñ kajjitōk ippān tikōn ro jet bwe ren itok ilo jea kaṇ. Ippān tikōn ro ijo, main office eo enaaj side eo. Eṃṃaan, kōrā, CA, kiiō likḷọk. Jijet likin karijeraṃ. Elōñ wōt opija rejako ke? Eñin bar kōtḷọk bwe. O, jen kōtḷọk bwe ḷañ ko reḷap ren buñ iṃaan. Jen kōtḷọk bwe eḷap būruōd. Ak inaaj pād wōt im solve my aolep problem. O, ilo aō jutak, ekein iọkwe eo aō. kōjeañ ej kōttar wōt maroñ 5 minit. Elōñ wōt juon main opiij aṃ, kōjeañ ej itok wōt ilo iaḷ eo an. Ej baj itok wōt ak kōjeañ wōnṃaanḷọk wōt im jino iien kabuñ in jeban dāpij doon. Jeḷā ke emootḷọk awa eo kōj jaar kajejjete ippān Irooj 12 awa. Im ṃokta jān aō leḷọk ñan music bwe en letok juon ippān ruo alen kabuñ. Jen jar itok ñan Irooj ilo wāween ko ad. Jen kōnono ñan Irooj ilo jibboñōn in rainin ak raelepen rainin ilo ad leḷọk utiej im kaṃṃoolol kōn juon jar kōn raan eṃṃan jemaroñ in bar kobae ilo an iṃwe iṃōn. Jen jar. Irooj Anij Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok kōn juon iien eṃṃan kōm maroñ bar kobae ippān doon. Ilo ejjeḷọk jorrāān, ejjeḷọk nañinmej, ejjeḷọk men ko rej idiñ ñan mour ko am. Kōmij ṃōṇōṇō bwe kōmij pād ijin ilo iṃwe iṃōm. Koṃṃool Irooj, kōnke kwōj juon Anij eo ej ñan indeeo, Anij eo ej ba ej inne, rainin im enaaj pād ñan indeeo. Koṃṃool kōn juon Sunday kōmij itok ejenoḷọk ilo calendar eo eṃōj aṃ kōjenoḷọk bwe kōmin kōjeraaṃṃan aolepen ri tōl rein aṃ ilo iiō in. Juon iiō eo Irooj kōm naaj lo eltan peiṃ im aiboojoj eo aṃ, aṃ tōl er, aṃ eṃṃan ñan er Irooj. Kōmaroñ er ilo elōñ kain wāween jerbal. Irooj koṃṃool. Kōṃṃan bwe iien kabuñ in aṃ en mālu iṃaan mejaṃ. Jab wōt ak Irooj aolepen rein ṃōttam rej kobatok ilo live stream kein. Kobatok Sunday otemjej ilo am jar im kabuñ ñan eok. Kōjeraaṃṃan er, kōjeraaṃṃan juon eo enaaj kobatok im ej jañin jeḷā lọmọọr Irooj. Koṃṃool. Koṃṃool. Utiej im aiboojoj kwōjarjar rej ñan kwe wōt Anij. Kōnke tōllọk im, tōllọk im bōk nōbar, tōllọk im bōk utiej. Kwōj Anij eo ekōṇaan bwe utiej otemjej ren an im men otemjej rej an. Irooj koṃṃool. Koṃṃool Irooj Jisōs. Hallelujah. Aet Irooj. Kōmij kautiej eok. Kōmij kautiej eok. Kōmij kautiej eok. Kabuñ im kautiej eok. O Jisōs armej jerkakpeje, Kiiñ ioon kiiñ Kraist. O Jisōs armej. Jen jutak ippān doon. Kakpeje, leḷọk utiej ñan Irooj. Aet, jen kautiej e. O, jen kautiej e. Jen kabuñ ñan e ilo minit kein iṃaan. Aet Irooj, kōmij kautiej eok, tōllọk im bōk nōbar. Ñan Jisōs aiboojoj, kajoor im nōbar. Aet Irooj, kautiej e, kōmij kautiej e. O, jen kabuñ im kautiej e. O Jisōs armej jerkakpeje, Kiiñ ioon kiiñ Kraist. Ṃool bwe Jisōs armej jerkakpeje, Kiiñ ioon kiiñ Kraist. Jen lelōñḷọk. O, jen lelōñḷọk. Kotak ña ilo etan Jisōs. O, jen tibḷatake im kaiboojoj e, Kraist Jisōs ad Kiiñ. O, jen kautiej e. Jen leḷọk elōñ ainikien kabbokbok ñan Irooj. Hallelujah. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Jete ej ṃōṇōṇō jibboñōn in? Jete ej ṃōṇōṇō? Ekwe ij kajjitōk ippān music bwe en tōl kōjeañ ilo juon im men ruo chorus kōj itoitak kōjeraaṃṃan doon ṃokta jān ad itok. Wanlaḷtak wōt ilo laajrak kein ad ilo jibboñōn in ak raelepen rainin. Jete ej ṃōṇōṇō? Ekwe, oktak wōj ñan etūruṃ ba, good morning. Ṃōṇōṇō in lo eok im eṃṃan Irooj. O, jen itoitak kōjeraaṃṃan doon. Rainin eḷap ñan kōjeañ. Opija rein adeañ kōj itōn. Bar juon, ettōñ. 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 Jen kotak peiṃ ñan eo jabwe, ij iọkiọkwe eō, itūru im ettōñ. Bar juon, ettōñ. Eṃṃan, ettōñ. Ettōñ. Im joḷọk jememe, en kotak peiṃ ñan eo jabwe, ij iọkiọkwe eō, itūru ettōñ. Eṃṃan, bar juon, ettōñ. Ettōñ. Im joḷọk jememe, kotak peiṃ ñan eo jabwe, ij iọkiọkwe eō, itūru ettōñ. Im joḷọk jememe, kotak peiṃ ñan eo jabwe, ij iọkiọkwe eō, Jete ej ṃōṇōṇō wōt? Eo, jen bar nōbar Irooj. Bar letok juon al kōj nōbar Irooj ṃokta jān ad jijet ippān doon, wōnṃaanḷọk wōt ilo laajrak kein ad ilo raelepen rainin. Wōt ke eṃōj an jejjet juon awa kiiō. Kōjeañ kij awa in ṃōñā in raelep. Im jab ba kwōjeḷā. Kwō lukkuun jeḷā kōn men otemjej. Kwōn atartar, atartar ioon Irooj. Juon atartar. Jen atartar ioon Irooj. Jen atartar ioon pein ekajoor. Im jab ba kwōjeḷā. Kwō lukkuun jeḷā kōn men otemjej. Kwōn atartar, atartar ioon Irooj. Atartar ioon Irooj. Kwōn atartar ioon pein ekajoor. Im jab ba kwōjeḷā. Kwō lukkuun jeḷā kōn men otemjej. Atartar, atartar ioon Irooj. Amen. Jen leḷọk elōñ ainikien kabbokbok ñan Irooj. Koṃ maroñ jouj im jijet. Im ñe ewōr aṃ bok in al, jouj im elōkḷọk ippa ñan 283 ilo ad dāpij wōt jetōb in kabuñ in eṃṃan. Jouj kōnito jea ko, jet ko jea jo. Ejjeḷọk kobbaer. Tanjiri bak. Eṃṃan. 283 nōṃba. Raan eo eaiboojoj ej bar waḷọk ilo rear kiiō jān Iden, kaṃṃoolol Anij. O ke kwaar lale kōm wōj, o ke kōm kiki ilo boñ, kwōn roñjake alin, o alin jibboñ am Jema, roñjake al ṃōṇōṇō im nōbar, Jema, roñjake al ṃōṇōṇō am. O dāpij, o dāpij kōm kōn iọkwe an rainin im tōl kōm, o tōl kōm ilo iaḷ eṃṃan. O kōmij leke kwe wōt im kōjparok kien ko am, jeorḷọk men in kōjepel kōm jān kwe Anij. Jema, roñjake, kwōn roñjake jar eo am. Jema, roñjake, roñ ak weḷap am. Hallelujah. Jete ewōr an men in aikuj ilo jibboñōn in emaroñ ke kajutak ilo juon kakōḷḷe ilowaan kajutak tu anbwijmaroñ in pein? Ijeḷā kōj otemjej ewōr ad aikuj im ban ilo financial, ilo physical, men ko āierḷọk wōt ilo family. Eo, jej aikuji Irooj, jete tōmak? Jej aikuji kake eo an Irooj, jej aikuj kōjparok eo an Irooj ñan kōj raan otemjej. Hallelujah. Ilo aō kajjitōk ippān Deacon Peter Jen bwe en itok im jar kōn aolepen aikuj kein, aolepen pā kein raar jutak. Kōj otemjej ilo tōmak, kōj koba ippān doon im jar ippān doon. Ilowaan juon ainikien itok, ilo juon ainikien eṃṃan, jouj im itok im jar kōn aolepen pā kein raar jutak, meñe jaar jab kwaḷọki ak Anij ejeḷā. Ej Anij in ijoko otemjej. Ej ba ña ijeḷā juon naan ṃokta jān an waḷọk jān lọñiin juon armej. Im ejeḷā men otemjej. Hallelujah. Koṃṃool Irooj. Ijo kwōj pād ie jenaaj jillọk im ippān doon im jar kōn men in aikuj kein. Jen jar. Kōmij reiwōj Anij bar juon alen ilo jibboñōn rainin. Kwōkar pād ippem ilo juon, hallelujah, juon wiik aetok. Jān juon ñan kiin kōmij itok iṃaan mejaṃ ilo Jabōt in. Kwaar kōjenolọke Irooj. Meñe iban kōllaajrak aikuj kein an armej rein. Ak ijeḷā kwōj reitok kōn jo ettoḷọk Irooj. Kwōjeḷā ta aikuj ko. Kwōjeḷā ta ban ko Irooj. Ij jar kōn iien in im jaar kōjenolọke ilo am naaj itok iṃaan mejaṃ. Rein rekar kāālōt ñan opija Irooj. Ilo am naaj kōjeraaṃṃan kōm wōj tikōn barāinwōt department ko kajjojo Irooj. Kwōn letok tōl, mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ Irooj. Ij jeḷā kōm eo maroñ Irooj. Kwe wōt kwōj unin men otemjej. Ewōr maroñ ippem. Hallelujah, Jesus. Ij jar kōn iien kein renaaj bōk jikin Irooj. Hallelujah. Kōjeraaṃṃan armej rein aṃ. Ajuj men otemjej. O Irooj, kōmij aikuj. Koṃṃool wōt Irooj. Kwōḷap jān problem ko am. Kwōḷap jān aikuj ko am. Āindein kōmij errā. Koṃṃool. Amen and amen. Eo ñan mour. Bar lelōñḷọk juon. Jesus wōt. Jesus wōt ej uwaak. Eo ñan Bar juon, ñan ro ewōr aer. O ñan ro ewōr aer ṃōjṇọ. Koṃ iṃaan throne eo an. Jesus wōt ej uwaak. Eo ñan Aet emaroñ men eo kobane. Men otemjej rej an. Jān alim nōbar e. Jān alim nōbar etan. Kōnke ej Kiiñ in lañ im laḷ. Bwe Jesus wōt ej uwaak ñan doon. Ejeḷā men eo kobane. O aet emaroñ men eo kobane. Men otemjej rej an. Men otemjej rej an. O jān alim nōbar etan. Kōnke ej Kiiñ in lañ im laḷ. Bwe Jesus wōt ej uwaak ñan doon. Jesus wōt ej uwaak ñan doon. jen leḷọk elōñ ainikien kabbokbok ñan Irooj. Hallelujah. Koṃṃool Irooj. Aet Jisōs. Koṃṃool Irooj. Āinwōt aō ba, rainin ej juon iien ejenolọk ñan eṃṃan juon ilo ad kobatok ilo regular service kein ad. Juon iien eo me jej itōn kapit aolepen ri tōl rein ad ilo iiō in im ej pedotok ilo 2024. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt ikōṇaan bōjrak im ijeḷā ke ewōr ṃōttadeañ guest raar itok ilo jibboñōn in, iban etal jān er im eḷḷāḷọk ikōṇaan kajjitōk ippāer bwe ren jutak im kōjwōj jenaaj karuwainene er, āinwōt ej kab juon alen aer deḷọñtok ilo iṃōn kabuñ in ad. Ba ke ṃwiin ej peḷḷọk 24 awa, 7 raan juon wiik, ejjeḷọk limit. Im itok im kobatok, kwōj ṃōttaṃ ilo iien kabuñ kein aṃ jān iien ñan iien. Ñan wōt unin lelōñḷọk etan Ri-Lọmọọr Jisōs Kraist. Amen. Imaroñ ke kajjitōk ippāer bwe ren jutak, kōjeañ leḷọk kabbokbok ñan er. Eṃṃan. Erraṇe, koṃeañ ej kabbokbok, koṃeañ ej reilọk bwe en eṃṃan amieañ jeḷā wōn. Bajjek. Kaṃṃoolol Irooj. Jete ej ṃōṇōṇō? Ij ba jete ej ṃōṇōṇō? Okay. Kaṃṃoolol Irooj. Im ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt im bōktok jejjo naan in kapilōk ñan rein rej pojak in bōk kuṇaer ilo tōl eklejia in ilo iiō in. Ewōr juon naan jān Irooj ekōṇaan kakememej kōjeañ kōn aorōk in juon ri tōl eo ej tōl juon doulul ak juon eklejia, juon jerbal. Im ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt, kōjeañ maroñ ke jar kōn men in leḷọk kein ad. Keememej bwe aolep iien men in joortak ko ad ke ej ṃōttan kabuñ ko ad. Jete ej errā? Baibōḷ ej ba koṃwin yokwe Anij kōn men eo ṃweiōṃ. Im joortak ej juon iaan men ko jej bōktok ñan Anij āinwōt an kōnono ilo naan ko an. Eṃṃan armej en pepe ilo būruon im jab kōn kōlmarok ak ṃakoko, bwe Anij ej yokwe. Lale naan ṇe, ṃaake naan ṇe ijeṇe, Anij ej yokwe armej eo ej ṃōṇōṇō in leḷọk. Amen? Amen ke? Okay. Kōjeañ ṃōk bar jutak im eḷḷọke dideañ juon wōt alen. Bōktok jaba ko adeañ ñan ijin ṃaan, ṃōttan 10 men in leḷọk ko jet. Im yokyoke doon im jepḷaak im kōjeañ naaj jijet im wōnṃaanḷọk wōt im kapit aolepen ri tōl rein ad. Amen. Amen. Oktak wōj ñan e turuṃ ba, I love you. Okay, koṃ maroñ jouj im jijet, jete ej ṃōṇōṇō wōt? Oi, kaṃṃoolol Anij. Ej ba rainin ej special im ej jenolọk ilo adeañ itok. Kōjeañ en ajeḷọk aolepen ri tōl rein adeañ ilo iiō in. Iiō in ej pedotok 2024. Im jej kaṃṃoolol Anij, jen jar kōn joortak kein. Irooj Anij Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok. Ṃool kōn men in lewōj kein an armej rein ñan kwe. Kwōj ba ilo naan ko aṃ bwe eṃṃan armej en pepe ilo būruon im jab kōn kōmaroñ ak ṃakoko, bwe Anij kwōj yokwe eo ej ṃōṇōṇō in lewōj. Irooj, ña ij jar kōn aolepen rein raar bōktok im kōṃṃan bwe en wōr ṃōñā ijo. Aje wōj jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ enaaj lutōk leplep ioer. Aje wōj men in joortak kein, ṃōttan joñoul, men in lewōj ko jet. Im kōmij aje wōj ñan aiboojoj eo aṃ. Kōjeraaṃṃan rein rej lewōj im ro ewōr kōṇaan in. Ak Irooj ejjeḷọk maroñ, ña ij jar kōn opportunity, ij jar kōn job, bwe kwōn kake ñan er ilo iien in Irooj. Kōmij claim e ke enaaj ṃweiōṃ. Āindein ij aje wōj men kein ilo etan Jisōs. Aolep ren ba amen. Ak kaṃṃoolol Irooj. Eo, ṃokta jān aō bōktok naan eo an Irooj ilo jibboñōn in ak raelepen rainin, āinwōt adeañ kōn tōpar 1 awa. Inaaj kajjioñ joñan wōt aō maroñ bwe in jab bōk eḷap iien. Im ña inaaj ṃoktata bōk iien in im kile council eo ad, superintendent eo im aolepen rein uwaan council in, layman rein im aolep rein rej jerbal ippāer kōn umbrella in kōj jej jerbal iuṃwin im rej kappei kōj bwe jen kōṃṃane jerbal kein ilo ijekein. Ekwe kile rikaki eo ej lale kōj ilo mainland kein, jān Hawaii tok ñan US kein, rikaki Reverend Kijmelañ Samuel im family eo an. Im aolep rikaki ro ṃōtta ilo field in, ekalo ak eiiet ri-ṃadṃōd. Jej aikuj ri-ṃadṃōd ilo juon kaṇ in bwe en jilkinḷọk ri-ṃadṃōd. Im kile board in an eklejia in im kile koṃwōj aolep kōn ami kar kobatok. Kōṃṃan bwe en juon iien eṃṃan ilo ad koba ippān doon. Im ajeḷọk ri tōl rein adeañ ilo iiō in ej pedotok ilo 2024. Enaaj juon iiō in job jerbal, juon iiō enaaj wōr challenge ko. Ak jej kaṃṃoolol Anij bwe ekajoor wōj ilo kōj jān wōj ilo laḷ in. Jete ej errā? Ekwe. Ña inaaj laajrake aolepen ri tōl rein adeañ, ṃokta jān adeañ itok ñan tu-jab eo. Jenaaj ṃokta itok ñan tikōn rein im rej pojak in tōl kōjeañ ilo iiō in. Ejjab jerbal in tikōn wōt, ak ewōr area ko renaaj eddoiki ilo eklejia in. Im ñe ij kōnono kōn area kein, ekwe rej pād ilo Jemān-Ā ekkar ñan. Im kōnke jilu wōt tikōn, ekwe ikar kajjioñ letok area kein bwe ereañ kajjoki im jerbali ilo ad jutak likier im kōṃṃan bwe jerbal in en jab bōjrak ak en wōnṃaanḷọk wōt. Im jouj im meḷeḷe, ejjeḷọk juon ej ḷotaktok im ri tōl. Jete ej errā? Bwe kwōn juon ri tōl, Baibōḷ ej ba, kwōj aikuj bwe kwōn juon waanjoñak. Jete ej errā ippa? Okay. Jibboñōn in ak raelepen rainin, kōjeañ naaj itok bwe kōjeañ en jino jān rein jilu iṃaan. Opiij eo kein karuo ilo eklejia ej eñin. Ijellọkin eo an rikaki, ekwe, tikōn. Im tikōn kōjeañ ar uñūri juon iaan katak kein, tikōn ej meḷeḷein juon ri-karijer. Amen. Ta in karijer? Ekwe, juon eo ej serve armej ro. Juon eo ej jerbal ñan armej ro. Juon eo ej lale men in aikuj an armej ro. Eo, naan ṇe ri karejar. Eo, iban bōk eḷap ie. Inaaj kajjioñ bwe ña in jab bōk eḷap iien. Ak tikōn eo ilo inaaj jino jān tuanmiiñ. Tikōn Min, Tikōn Ḷamin Ḷamin, im kōrā in tikōn eo karejaran. Ej tikōn head eo an eklejia in. Im ej tikōn head meḷeḷein ej bōk eddoin program ko im events ko an eklejia. Im ej overall e aolepen jerbal ko ippān tikōn rein ñan lale men in aikuj an eklejia eo. Tikōn Michael Pauloj im kōrā in tikōn eo karejaran ej bōk eddoin department eo an evangelism im visitation im follow up ilo eklejia. Meḷeḷein, ñe ewōr men in aikuj ikijjien jar ippān armej, ri nañinmej, visiti armej ro, edikḷọk tōmak ko aer, eñin armej eo jej etal ippān. Ej bōk eddoin evangelism department im visitation ñan kaddekḷọk ānbwin an Kraist. Tikōn Peterson Joel im kōrā in tikōn eo karejaran, ej bōk eddoin church property im maintenance. Men in aikuj ko an eklejia in im ta kein rej aikuj in kōṃṃan ilo eklejia. Im elaajrak jerbal kein aerjel jān doon, im ejjeḷọk enaaj juun neen doon. Jete ej errā? Jete ej errā? Eo, jej itok wōnwōnlaḷtak wōt. Ippān tikōn rein rej pojak in bōk kuṇaer, ewōr an eklejia in board. Im board member ro an eklejia in, secretary eo ad ej Baby Pauloj. Eo enaaj bōk eddoin keep record ko an eklejia in im kōjparoki bwe rej confidential. Im eo tok juon, jea eo juon an board ilo eklejia eo, ej treasury. Im armej eo ej ri lale ṃani an eklejia in, ej Takjela Anchor, eñeo enaaj kar jijet jeṇe ak kōnke ej kōjañjañ. Eṃṃan ke? Jete ej roñjake? Ekwe, kōjeañ ej wanlaḷtak wōt. Ña inaaj laajrake bwe kōjeañ en jab bōk eḷap iien. Department eo an, rej ba JPT, Jepak Pein Doon, im president eo aer enaaj President Matthew Anien, kajjitōk bwe en jutak im karejaran. Im jea eo tok juon ilaḷ, ej vice president an eṃṃaan, ej Xavier ak ejako ijin. Ekar kajjioñ im ekar ba ñan e ke elukkuun būroṃōj bwe en kar pād ijin ak eaikuj bwe en job. Im ejjeḷọk an maroñ. Im jen jar kake, eñin ej president eo an eṃṃaan ilo iiō in ej Xavier Anchor, jen leḷọk elōñ ainikien kabbokbok ñan e. Im eo juon, jab department in an eṃṃaan wōt, JPT, secretary eo aer, im eṃōj an eọroñ kūr an Irooj ilo mour eo an, im ej juon eo me elukkuun kōṇaan bōk kuṇaan ilo iiō kein ṃaanḷọk, im secretary eo an eṃṃaan ilo iiō in ej Karu Karu. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok? Jouj im jutak Karu, bwe ren lo eok, eñṇe. Jete ej kaṃṃoolol Irooj bwe Anij ej kōṃṃan men in bwilōñ. Im ej kōṃṃan oktak ilo mour an armej. Im treasury eo an department in an eṃṃaan ej Deacon Michael Baloch, eñeo. Eruo aeran, im eḷap an lōñ an responsible. Jen jar kake er. Im song leader eo aer ej Deacon Peterson Joel, eñeo. Eruo aeran. Ej department an PK, kōjeañ naaj wōnṃaanḷọk wōt im wanlaḷtak wōt. President eo aer ej Neki Karu, ñe emaroñ jutak, jen jouj im kabbokbok. Eñṇe. Jouj im Jab wōj jea ṃōttan ñan. Jab bar ren itok ñan. Leḷọk aer jea juon. Joḷọk aō bōd. Neki Karu ej president eo an department an PK ilo iiō in. Im vice president eo an ilo cabinet in an ilo iiō in 2024 enaaj Edeline Dibrum. Jouj im jutak, jemaroñ ke leḷọk kabbokbok. Eñṇe, koṃeañ ej reitok im lo wōt. Im secretary eo an president im vice president ilo 2024 ej Esther Anien, jouj im jutak. Im treasurer eo aer ilo iiō in ej kōrā in Deacon Elina Lamin, jouj im jutak. Okay, wanlaḷtak wōt ñan department an CA. Joḷọk bōd. Song leader. Joḷọk bōd, ña ij jab lukkuun lale men in. O, ij ba, mejaake ebwe an. Okay. Song leader an department eo an PK ej Taksala Anchor, eñeo, jouj im kabbokbok e. Im ej wanlaḷtak wōt, department in ejja iuṃwin department in an PK, enaaj etal department eo, im ej bōk eddoon department an food committee, chairwoman eo aer ej Minne Hosea. Jouj im jutak. Im ejja iuṃwin department in wōt an PK, enaaj etal welcome committee im clean up committee, chairwoman eo ej kōrā in Deacon Brenda Joel. Jouj im jutak. Ejja iuṃwin department in an PK, department eo ak committee eo an jar committee, im rej ba chairwoman eo ej lale er ej kōrā in Deacon Elina Lamin. Okay. Emaat ke an kōrā committee? Okay, department eo an CA rein nejid, rej ba Christ Ambassadors. Okay, president eo aer ej Isel Ali, kwōmaroñ jutak. Im vice president eo an ej Solomon Anien, kwōmaroñ ke jutak. Secretary eo an ej Elea Anien, kwōmaroñ ke jutak. Im treasurer eo an department in ej Sasia Anchor, kwōmaroñ ke jutak. Im song leader eo aer elukkuun juon ledik eo me ña ij ḷap an lo oktak ilo mour in an. Im eḷap aō lukkuun ḷap aō kar impress, yes. Inne ke kōmeañ ej kōṃṃane kāālel eo aer eñin me kōmeañ ar jañ kōnke ej jañ. Ej ba rikaki ej kab juon alen. Im ij ba, he's gonna be okay. Im kaṃṃoolol Irooj kōn mour in an song leader Lynn Kaius. Jouj im jutak. Eñṇe, ledik eo ṇe. Kaṃṃoolol Irooj kōn mour in an. Okay, ilo ad wanlaḷtak wōt ñan ejja iuṃwin department in wōt an CA, rein me rej loloodjake im jerbal im lale ri-ṃṃan rein nejid, im rej ba mama ro im baba ro aer, ej Matthew and Esther Anien, im Danny and Glory Lelet. Armej ro rej lale department in an CA ilo iiō in. Jen bar leḷọk kabbokbok ñan Irooj. Okay, Sunday school department eo, rein rej bōk eddoon ajri jidik ro nejid ilo eklejia. Director eo aer ej kōrā in rikaki in, Charlene Anien, eñeo, jouj im jutak bwe ren lo eok. Im rikaki ro ṃōttan, teacher nōṃba 1, kōrā in Deacon Brenda Joel, jen leḷọk kabbokbok. Im teacher eo juon, ej jipañ erro, Ej Beulah Jejo jān leḷọk kabbokbok. Okay, kiiō jej wanlaḷtak wōt department an music, director eo aer ilo iiō in 2024, ej Danny Lalet, jemaroñ ke leḷọk kabbokbok. Director eo an music ilo iiō in. Im ro uwaan department in im rej jerbal iuṃwin director in aer ilo tōl, ilo kabuñ, ilo nōbar, ilo aolep un kein kōj jej itok bwe jen kaiboojoj Irooj. Member ro ej Xavier Anchor, Takjela Anchor, kōrā in tikōn Elina Lamin, Baby Ballard, Shalom Anien im Sasia Anchor. Errein ej armej ro rej bōk kuṇaer ilo music. Im department eo āliktata im ej itok ej department an media. Okay, director eo aer ej Deacon Lamin Lamin. Im ro rej jerbal ippān āinwōt jet media tech, rej ba technician, ekwe Solomon Anien im Ishel Ali. Jen leḷọk kabbokbok ñan department kein. Im ṃokta jān aō wanlaḷtak wōt im jar kōn aolepen main officer rein ilo side eo. Āinwōt aō kar ba ṃoktaḷọk, eddo eo eḷap im kein karuo ilo eklejia erro. Im kōjeañ ej itok bwe kōjeañ en leḷọk er ñan Irooj, kajjitōk bwe Anij en tōl er. Ñe imaroñ kajjitōk ippān tikōn rein im karijeraer bwe ren jutak. Im jouj im itok im jibwe likin eo karijeraṃ. Kwaḷọk ke kwōnaaj support e, kwōnaaj jutak likin ilo aolepen jerbal in tikōn in ilo aolepen iiō kein. Ij kajjitōk bwe kwōn letok peiṃ im jibwe likin. Kwōj kwaḷọk ke kwōj jutak likin im kwōnaaj support e. Enaaj juon wōt amiro ḷōmṇak. Jete ej errā? Ilo jerbal im ilo kōṃanṃan ankilaan Irooj. Āinwōt aō ba, ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt, inaaj bar kōṇaan kakememej kōjeañ jān leta in an im Timote ej jeiki. Kōjeañ lale, ña inaaj ṃōkaj im kōnono ñan kapilōk im rōjañ tikōn rein kōn wāween kein im rej qualification ko an juon tikōn. Ej āinwōt rej lukkuun ellaajrak ijin im rej lukkuun alikkar. 1 Timote 3 jebta. Ña inaaj wōnṃaanḷọk wōt im kōnono ñan jipañ wōt erjel. Āinwōt jet ro rej pojak in bōk responsibility ko reḷḷap. Āinwōt aō ba opiij eo in kein karuo jān opiij an rikaki ilo eklejia. Ej ba, eṃool naan in, eḷaññe armej ej pukot bwe en juon rikaki eḷap ak juon tikōn, ekōṇaan jerbal eṃṃan. Innām rikaki eḷap ak tikōn eḷap, juon jerbal in tikōn ejenoḷọk, ejjeḷọk ṇotaan, en juon wōt pāleen, en jatōr, en kōmmaanwa, en eṃṃan ṃwilin, im en jab ijeḷ wain, en jab jekkenōk, en jouj wōt, en jab ire, en jab arōk taḷa, en eṃṃan an Irooj iṃweimwan, bwe ro nejin ren pokake e, im en ṃwilin armej. Im eḷaññe armej ejaje kōn an Irooj ilo iṃweimwan, ekōjkan an nat tōl eklejia an Irooj. Jet kein naan in jiroñ, naan in katakin jān naan ko an Irooj. Juon tikōn ej juon ri-karijer im enaaj ḷoor aolepen responsibility kein āinwōt jet ro im rej bōk jerbal āinwōt aō ba opiij eo kein karuo ilo eklejia. Koṃij lale responsibility kein amijel juon tikōn ej program im events ko an eklejia im aolepen ta eo enaaj bōk jikin ilo eklejia ilo juon iiō calendar ak aolepen iiō ko rej pedotok. Im tikōn eo juon, Michael Poloj, ej kab Ear eọroñ kūr in an Irooj im ṃōṇōṇō in bōk kuṇaan ilo iiō in. Im ij kaṃṃoolol Anij, enaaj juon eo enaaj bōk eddoin department an evangelist im visitation im follow up ilo eklejia. Deacon Peterson Joel enaaj eo ej bōk eddoin men ko ṃweien eklejia im kōjparoki, church property and maintenance. Bwe en eṃṃan jikin kabuñ in im karbab im pojak ilo Sunday kein kajjojo. Jej kaṃṃoolol Anij. Ñe jemaroñ jutak ippān doon ilo kautiej. Ṃokta jān ad itok bwe jen ajeḷọk deacon rein adeañ ilo iiō in, juon iiō ekāāl. Jet responsibility ko reḷḷap. Jouj im kajujaḷ ṃaantak peim ilo ad wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn deacon rein. Jouj jar. Irooj Anij Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn juon iien eṃṃan kōm maroñ itok ñan eok ilo am kile eok kōn ḷap eo am utiej im kwōjarjar. Etal ḷọk koṃ bwe bukwe otemjej ren kabuñ ñan eok. Irooj, kwōj reitok im lo deacon rein, Deacon Michael, juon eo eḷap eddo im responsible ilo iiō in. Ijeḷā ke kwōnaaj jipañe. Kwōj ba ekajoor wōj ilo kwe jān wōj ilo laḷ in. Irooj, koṃṃool kōn deacon rein, Michael im Brenda, ilo aerro naaj kate erro im kōṃṃane jerbal in ededeḷọk aṃ likūt iṃaer ilo iiō in. Irooj, ña ij jar bwe aolep kajoor ko, aolep men ko rej itok bwe ren mejatoto rej kajjioñ kabbweer er, Irooj, ña ij jar bwe Jisōs kwōn pād ippāer. Koṃṃool kōn Deacon Michael im kōrā in Deacon Brenda, Irooj. Ij aje waj er, ij kōmaroñ er iuṃwin maroñ in eṃōj letok. Koṃṃool Irooj kōn Deacon Peter Jen. Koṃṃool Irooj, ña ij jar bwe kwōn pād ippāer ilo etan Jisōs. Kōmaroñ e Irooj, kakajoor e. Kōṃṃan bwe en kōṃṃane ta eo kwōkōṇaan bwe en kōṃṃane Irooj. Juon eo enaaj depakpakḷọk, ererakḷọk laḷtan pein an jerbal. Koṃṃool Irooj, ij aje waj deacon rein bar juon alen. Koṃṃool kōn Deacon Michael, kōrā in deacon in karejeran. Deacon Peter Jen im kōrā in deacon in karejeran. Im Deacon Min im kōrā in deacon in karejeran. Ij aje waj er. Ilo etan Jemān, ilo etan Nejin, im Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool. Koṃṃool Irooj Jisōs. Koṃṃool Irooj Jisōs. Aet Irooj. Koṃṃool Irooj. Ij aje waj er. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Koṃṃool. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool Jisōs. Ilo etan Jemān, ilo etan Nejin, im Jetōb Kwōjarjar. Kōjeraaṃṃan er. Koṃṃool. Eṃṃan. Koṃṃool Irooj. Ak kōjeañ naaj itok bwe kōjeañ en jar kōn aolepen ri tōl rein ilo tu-jab eo juon. Opija rein an department kein. Eo an eṃṃaan kōrā, CA, im Sunday school, im aolepen committee kein ilo eklejia in. Hallelujah. Kajujaḷ ṃaantak peim ñan aolepen opija rein ijin ṃaan, rein rej pād ilo side eo. Kōjeañ jar kake er. Jen kōnono ñan Irooj im leḷọk er ñan Irooj. Jen jar. Anij Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn juon iien eṃṃan kōm maroñ kobatok im witness e juon iien ededeḷọk aṃ karōke im plan e. Koṃṃool kōn aolepen ri tōl rein aṃ ilo iiō in ej pedotok. Koṃṃool kōn aolepen eṃṃaan rein Jemem, department in, aolepen ri tōl rein, president, vice president, secretary im treasurer im song leader in. Ij jar bwe Irooj kwōn kōjeraaṃṃan eṃṃaan rein. Kōmaroñ er kōn tōl ko aṃ. Kōmaroñ er kōn men ko reḷḷap kwōj kalliṃur kaki. Ke Irooj kōm naaj kōṃṃan men ko reḷḷapḷọk ñe kōm naaj atartar ioṃ. Koṃṃool kōn ri tōl rein an eṃṃaan im aṃooj ilo iiō in ej pedotok. Koṃṃool Irooj, ij aje waj er ilo etan Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah. Aje waj department in an kōrā rein, president, vice president, secretary, treasurer, song leader, aolepen committee kein kōmij kobaiki ilo jibboñ in. Kwōn jouj im pād ippāer, kakajoor er, kōmaroñ er kōn jerbal kein ededeḷọk aṃ likūt iṃaer. Bwe Irooj jet responsibility ko rejjab pidodo. Ak Irooj tōl eo eṃṃan tata ilo am naaj ḷoor karōk ko aṃ, ḷoor ta eo kwō kōṇaan. Bwe Irooj kōmin tōl armej rein aṃ. Koṃṃool kōn department in an CA, koṃṃool kōn department an music, koṃṃool kōn department eo an media, im aolepen department kein rej bōk kuṇaer ilo eklejia in Irooj. Ij aje waj aolepen ri tōl rein aṃ ilo juon wōt korak ilo aō liwōj ñan eok bwe kwōn kōjerbal er ilo etan Jemān, ilo etan Nejin, im Jetōb Kwōjarjar. Armej ro an Irooj ren ba, amen and amen. Amen. Jete ej ṃōṇōṇō? Ekwe, congratulations. Jeraaṃṃan ilo iiō in, jerbal in. Ijeḷā ke enaaj juon iiō ewōr challenge ko, ak ij tōmak ke kōmeañ naaj jerbal ippān doon. Amen. Jet ri tōl ro remālōtlōt im eṃṃan aer jerbal, rejeḷā jerbal ippān doon. Ak kaṃṃoolol Irooj. Koṃ maroñ jouj im jijet. Iban bar bōk juon iien aetok, ña inaaj kajjioñ bwe ña in jab bōk eḷap iien. Inaaj kakememej wōt kōjeañ kōn juon iaan naan kein an Irooj im eḷap aer eṃṃan ñan kōjeañ ri tōl ilo iiō in. Tōmak ke enaaj jipañ kōjeañ. Im ṃokta jān aō kwaḷọk naan eo an Irooj, āinwōt aō ba iban bōk eḷap iien. Inaaj kajjioñ joñan wōt aō maroñ bwe emootḷọk awa eo im elōñ ri ṃōk joñan in. Ak juon wōt service rainin. Shalom. Ikar kōḷmānḷọkjeṇ ta eo in kar kōnono kake. Im ikar bōktok juon naan ijeḷā ke enaaj jipañ kōjeañ āinwōt jet ri tōl ro ilo iiō in. Im naan in ej itok, im title in ej Pedped ko an juon ri tōl. Jete ri tōl ekōṇaan bwe en wōr an pedped? Amen. Aolep ri tōl rej aikuj wōr juon kōttōpar, juon pedped, juon men eo rej jutak kake. Im Baibōḷ make ej katakin kōj, ālikin ad lale im research e, ej ba ejjeḷọk ej ḷotaktok im juon ri tōl. Ej aikuj bwe en ekkatak. Amen. Im ilo aelōñ in kiiñ eo an Anij, Jisōs Kraist im jerbal eo an Jetōb Kwōjarjar remaroñ in bōktok aolepen men ko rej men in aikuj ilo mour ko ad im kadkadid im kōṃṃan bwe jen ri tōl ñan e. Jej jab aikuji juon position ak juon title. Ejjab men eo eaorōk in, jete ej errā? Men eo eaorōk in bwe kwōn juon ri tōl eḷaññe ewōr ej ḷoor eok im ilo aer ḷoor eok ej jipañ er ñan kōṃṃan jet tōprak ko ñan aelōñ in kiiñ eo an Irooj. Ewi, bōktok armej ñan lọmọọr. Amen. Eñin men eo kōjeañ ej kōṃṃane. Im ewōr juon wōt ruo point ikar kōṇaan bwe kōjeañ en kōḷmānḷọkjeṇ. Juon, ej ba juon ri tōl ej aikuj bwe en juon ta? Waanjoñak. Koṃ jeḷā ta in waanjoñak? Waanjoñak juon men eo jej ḷoore. E? Juon ri tōl ke kwōnaaj jeḷā lale eṃṃan an tōl armej rej ḷoore. Amen ke? Amen ke? Ña ij jab roñ, elōñ ke ri tōl lowaan ṃwiin? Ekwe. Juon ri tōl ej aikuj bwe en juon eo ej kōṃṃan waanjoñak. Erom juon ri tōl ej aikuj cover aolepen ṃōttan ko ilo mour an ri tōl, ej āinwōt loe ilo jeje ko rekwōjarjar. Ewi, ekkatak, kwōn ba katak. Kwōn ba katak. Katak ta? Katak naan in Irooj. Ej aikuj in waḷọk, kōṇaan bōk kapilōk. Kwōn ba kapilōk. Ejjab kapilōk wōt, ej ba kōṇaan pād ilo naan in Irooj katak jāne raan ñan raan. Amen ke? Ekwe, nōṃba 1 ej ba ejjab aikuj in katak wōt, a ej ba ejjab joñan wōt juon an aolep bōk ekkatak, ej ba ewōr oktak ak ewōr eddekḷọk. O, ñan waanjoñak. Ej ba jejjab maroñ in ba ke jabdewōt ej katak, kōn an katak im roñjake, ñe juon ej katak, ej waḷọk an wōr oktak ilo mour eo an. Example. Kwōj lo jet oktak ko ilo mour eo an. Kwōj kile juon keinikkan kōn le ko leen. Jete ej errā? Kwōban kalimjek juon pinana im ba lale bōb eṇ. Bwe kwōjeḷā ke ejjab bōb, pinana. Amen ke? Kwōj reiḷọk im kalimjek juon ri tōl im jeḷā kōn le ko leen. Moses ekar juon iaan ri tōl ro jaar kalimjeke ilo, ñe kwōnaaj katak riiti aolepen mour ṇe an Moses im wāween an kar tōl armej raṇ ilo Israel, kar juon ri tōl eḷap. Juon eo me ekōṇaan roñjake ainikien Irooj im ej bwebwenato ippān Anij. Ak ewōr juon iien ekar perak. Ekar pālo, naan ṇe pālo meḷeḷein ṃōk. Ekwe juon ri tōl bwe en eṃṃan an tōl ej aikuj in jeḷā delegate responsibility. Amen ke? Baj ḷōmṇak bwe ñe ña itok im kwaḷọk ije, kwaḷọk ṃōjin aō kwaḷọk, itok kōjañjañ ṃōjin aō kōjañjañ, etal im jetabwe men eo ṃōjin aō jetabwe, itok im jeeb kijemiañ ṃōñā, koṃeañ reitok ij ittaḷọk. Bwe iṃōk, imake kōn job jerbal kein ilo eklejia. Ak ebooḷ ri tōl. Amen. Juon ri tōl ej aikuj jeḷā delegate responsible. Ñe epoub, kōmaroñ ro jet bwe ren jerbal. Amen. Delegate, naan ṇe delegate ej itok juon kajin pālle, ej ukok naan ṇe. Leḷọk eddo ñan bar juon bwe en wōr eddekḷọk, ewōr katak. Amen. Amen ke? Nōṃba 2 ej ba ejjab roñjake wōt, katak wōt, a ej ba ej apply ki, ej waḷọk ilo mour. Ewōr result. Amen ke? Ijjab tōmak juon ri tōl enaaj itok katak Baibōḷ, bar itok katak Baibōḷ, bar itok katak Baibōḷ, kwōḷaḷ albōk, ejoḷọk an jar. Eban ñan jidik. Enaaj wōr eddekḷọk. Amen. Letter B ej ba pedped in katak ko raar waḷọk. Okay? Ej ba raar lo aer jerbal ilo mour an Paul. Juon iaer Paul. Juon ṇe joñak eṃṃan ilo mour ṇe an Paul. Kōn aorōk statement ṇe. Ej ba eḷaññe jej kōṇaan bwe armej ro ren katak, jej aikuj in lale bwe jen pedped in katak kein jekōṇaan bwe armej ro ren bōki ṃoktata. Lale. Jej aikuj in lale bwe pedped in katak kein jej kōṇaan bwe armej rein ren bōki ṃoktata, rej aikuj in waḷọk ilo ia? Ia? Kwōban ba kwōn, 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 ak kwe kwōj sit back and relax. Jeḷā men eo kwōj kōṃṃane. Amen? Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Irooj? Ekwe, raar jab waḷọk wōt ilo mour an Paul, a Paul ear mour kōn pedped kein. Key factor eo, erom juon ri tōl kōn, wōnṃaanḷọk, waanjoñak. Oktak wōj ñan turin ba waanjoñak. Eiiō kōṃṃan waanjoñak. Eiiō kōṃṃan oktak. Amen? Ekwe, ij katmāne ke iiō in enaaj wōr oktak. Jenaaj tōl im lukkuun kōjparok armej rein an Irooj. Paul ear jeḷā ta eo ear aikuj in kōṃṃane, ekar jab ñak. Ekar jeḷā āinwōt juon ri tōl. Ekwe ñe kwōnaaj jepḷaak im riiti Exodus 18 jebta, kwōnaaj lo ke Moses ear aikuj in kaalikkar kōmeḷeḷeik jerbal eo an. Juon ri tōl, ṃōttan juon iaan men ko raorōk, juon ri tōl ke ejjab aikuj in ñak ta eo ej kōṃṃane. E? Kwōban secretary im itok im bōk jerbal an treasurer. Kwōban deacon im itok im bōk jerbal an juon secretary. Ilo eklejia, Ej waḷọk problem in. Kajjitōk jān iien ñan iien. Rikaki, wōn eo ej aikuj in jebjeb jāān? Ekkar ke bwe tikōn ro ren jebjeb jāān? A remaroñ jipañ ri lale ṃani eo kaun jāān. A bōki im kọkoṇi an wōn eddo? An ri lale ṃani eo. Ilo eklejia ke elaajrak, jete ej errā? Elaajrak. Eṃōj an Anij laajrake bwe kōj jen jab jurineen doon im criticize doon ilo ad jerbal. Eṃōj an Anij laajrake eklejia. Unin an ba ewōr jet rikaki, ewōr jet ri evangel, ewōr jet pastor, ewōr jet teacher, ewōr jet deacon, e? Kōnke elaajrak. Ejjab kōṃṃani area kein im etal jāne. Ak ej ba ej kōjerbal er. Eo, Moses ear itok juon point ke ear lukkuun jeḷā, ke ear lukkuun aorōk point e, lale. Moses ear itok juon point in ebbeer, ear jab lukkuun jeḷā ke, jeḷā ta eo en kar kōṃṃane. Kwōnaaj jepḷaak im riiti Exodus 18 jebta. Father-in-law eo an Moses ear itok im kwaḷọk ñan Moses ke ej aikuj in kōmeḷeḷe kōn jerbal eo an, kaalikkare ñan armej ro. Ewi responsibility eo an Moses? Āinwōt juon ri tōl. Im āinwōt juon ri tōl kwōj aikuj in jeḷā im meḷeḷe kōn jerbal eo aṃ. Amen. Men in elukkuun ej waḷọk ilo ministry eo aṃ. Jerbal ta eo an ro jet ej aikuj in kōṃṃane. Jeḷā ta eo ro jet rej aikuj in kar kōṃṃane ilo aer kōmeḷeḷeik mour eo aṃ im waanjoñak eo aṃ. Eo, ekar ṃool ilo mour an Moses. Eperak, eṃōk, kōnke aolep eddo raar itok ñan e. Im ekar roñjake ainikien father-in-law eo an Jethro. Ekar ba, Moses, kwōpālo. Letok jet jerbal bwe kōmin bōki. Kwōṃōk. Kwōban one man. Keememej ejjeḷọk one man ilo jerbal in. Amen? Ejjeḷọk one woman. Ej ba elōñ teamwork. Jete ej tōmak ilo teamwork? Jete ej tōmak ilo teamwork? Okay, ilo iakiu ko, ilo baseball ko, ij tōmak ñe enaaj rikkure raṇ wōt ḷalem ilo basket ñan aolepen quarter kaṇ, ereañ enaaj ṃōk. Ereañ ban win ñan jidik. Okay? Teamwork. Joñak ko ñan ri tōl. Erraṇe kōjeañ ar lale bok in Timote. Kwōnaaj jepḷaak im riiti bok in Timote. Ej ba, iaan men kein rejjab deal kōn maroñ eo ippān juon armej ilo kanniōk ak kōn joñak ko ilo jetōb. Mour an juon armej, kōj make im ekōjkan ad mour iṃaan mejān armej im Anij. Eḷaññe jej itōn erom juon ri tōl, ruo ñan aelōñ in kiiñ eo an Anij, ej ba, maroñ ko ad ejjab eñin men eo eḷap tokjāer. Ak joñak ko ilo mour ko ad ej eñin men eo ej count. Jete ej errā? Ij lale phrase ṇe, maroñ ko ad, ejjab kōn maroñ, meḷeḷein title. Ña, ejjab aorōk eo in bwe ña ij juon rikaki kōn title eo aō. A ej ba men eo eaorōk in ej men eo eḷap tokjān kōn joñak eo ij mour kake. Amen. Joñak eo ilo mour eo ej waḷọk through armej ro. Come out. Ej waḷọk tok jān lowa. Okay? Ke Jetro ear kapilōk Moses, kōjeañ lale, kōn kain eṃṃaan rot eo en kāālōte, okay, ekar ba, ṃaan ro remaroñ in handle eddo ko ilikin. E? Jete ekōṇaan jutak likin tikōn eo an? Jete ekōṇaan jutak likin tikōn ro an? Jete ekōṇaan jutak likin opija ro ṃōttan ilo department ko? Okay? Moses ekar aikuj kāālōt armej rein ñan jutak likin. E? Jutak likin. Āinwōt ro jet remijak Anij. E? Ṃaan ro reṃool, ro rej dikek koorḷọk ṃweiuk ilo jab wānōk. Ekwe, ej kōnono kōn ṃweiuk. Anij ear jab kūr kōjeañ bwe kōjeañ en koorḷọk ṃweiuk. Amen. A jen kōṃanṃan ankilaan Irooj. Joñak eo an Joshua, kwōnaaj jepḷaak im riiti, elōñ eoon kaṇe. Ak kōjeañ ban bōki im etal wōt. Point eo kein karuo im āliktata. Juon ri tōl ej aikuj in maroñ kōnono ak leto letak meḷeḷe. Amen. Jete ej errā? Kwōjeḷā iaḷ in communication ke elukkuun aorōk ilo eklejia. Jete ej errā? Ñe ejjeḷọk communication im enana communication ilo juon eklejia, etar pok armej. Im ri tōl rein adeañ kōjeañ ar kāālōt er, er rein armej ro renaaj letok communicate ñan kōjeañ ilo communicate ko ralikkar. Juon ri tōl ej aikuj in maroñ kōnono ak leto letak meḷeḷe. Ejjab meḷeḷe in ñan waanjoñak, roñjake tikōn Min, im ḷak etaṃ ba ñan ri eklejia eoktak men eṇ ekar ba jān naan eo raar jiroñḷọk. Ekwe, ewōr ke tar pok? Etar pok. Ak juon ri tōl ej aikuj in jeḷā role eo an, āinwōt juon eo ej leto letak meḷeḷe ko reṃṃan. Ewi, kōjeañ naaj lale bok in Timote, iban etal ilo bok in Timote, ej ba juon ri tōl ke, juon eo ej bōk jerbal in tōl ej aikuj in juon wōt ṃwe ñan an kōnono. Amen. Ejjab ba ñan ḷeo juon men im itok im ba ñan jerkakajjed bar juon men eoktak. Juon wōt iaḷ in communication. Ñan eṃṃan eo an wōn? Jerbal an Irooj. Bwe en waḷọk kōnono eo epoḷeḷ, ej aikuj in wōr juon eo ej jilkinḷọk message eo, im ilo an message eo diwōjḷọk, ej aikuj in wōr juon eo ej bōk message eo. Ewi? Kiiō kōjeañ tipdikdik kiiō. Ewōr mej. Ewōr adeañ utaṃwe. Juon iaan member rein adeañ ewōr utaṃwe. Ejako member in family an. Wōn eo ej aikuj in jeḷā message in ṃoktata? Wōn eo? Ak kiiō ejako rikaki eo. Tikōn eo. Wōn eo aikuj in ba ñan tikōn eo? Unin an aorōk. Communication lukkuun aorōk. Eḷak pok communication, eproblem jerbal in. Bwe jej jab kōṃṃane jerbal ko reṃṃan ñan leto letak iaḷ in communicate. Armej ro ewōr aer utaṃwe ilo juon eklejia, ej aikuj in through tikōn eo, ej lale, overall e, tikōn eo, im jān tikōn eo ñan rikaki eo ñan aolep eklejia. Wōn eo ej letok meḷeḷe eo? Okay? Unin an aorōk bwe jen jeḷā. Unin an ad kōṃṃani department kein ilo eklejia en wōr visitation, en wōr evangel. Kōnke jen jeḷā men in aikuj ko an armej. Amen. Amen ke? Okay? Department kein ij tōmak renaaj jipañ kōj bwe jen jeḷā wōn ro jej deal ippāer. Eñin ej ba 90% in problem ko ikōtaan armej, tarpok ko, jab meḷeḷe ko, rej waḷọk jān jabwe kōnono ak leto letak ennaan. Amen. Ewōr juon ri tōl, naan eo an kwōj kwaḷọk e ej aikuj bwe en armej ro rej maroñ roñjake im meḷeḷe ta eo ej ba. Nōṃba 2, jab baj ba wōt naan ko rejejjet ilo iien eo ejejjet. Ak kwōnaaj jepḷaak im riiti Ecclesiastes 5 jebta 7 eo ej ba, bwe ilo elōñ tōṇak ewōr men pata, im ilo elōñ naan ko, ak kwe kwōmaroñ, kwōj mijak Jeova. Letter B, unin organization ak delegation. Kwōn ba delegation. Ekwe, kōjeañ naaj uñūri kiiō kōn leto letak, meḷeḷe, communicate, aolepen men kaṇe. Āinwōt ij ba, iban lukkuun etal ilo aer bwe kōjeañ lukkuun meḷeḷe. Jete emeḷeḷe? Jete emeḷeḷe ke aikuj in kōjparok an leto letak meḷeḷe? Ekwe, men eo elukkuun aorōk in. Meḷeḷe ko jej roñjaki, rej aikuj in through channel. Kwōn ba through channel. Through channel meḷeḷe in aikuj in laajrak jān lōñ ñan laḷtak. Ejjab jān ioḷap im wanlōñḷọk, a ioḷap im laḷtak. Unin an wōr jepel ilo eklejia, ej itok jān bōd in communicate. Jete ej errā? Bōd in communicate ej kōṃṃan rup, ej kōṃṃan jiepepḷọk ilo jerbal in an Irooj. Okay, men kein, eba men in ej barāinwōt kōṃṃan iaḷ an wōr Facebook, lōñḷọk ñan lukkuun lale bwe iaḷ in leto letak naan ej waḷọk ilo ānbwin eo. Ekwe, koṃ jeḷā. Eḷapḷọk jeḷāḷọkjeṇ, elōñḷọk technology, jibwetok wōt talboon eṇ, tikōn, ewōr juon adeañ utaṃwe, tuk, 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 tuk. E? Ejako ad itoitak ñan ṃōkaṇe wōj. Through technology. Okay, level in communication eo eutiej tata ej ta? Ta? Jar. Wōn eo jej jar ñan e? O, eṃṃan wōt. Jej ke ñate jar? Ri tōl ro, jej ke ñate jar? Jejjab. Kōnke jar ej bōktok kajoor an Irooj. Amen. Buñtōn ne eo ṃaantata ñan kaṃool ke kwōmaroñ kōnono ippān ro jet, ej ilo aṃ kaṃool ke kwōmaroñ kōnono ippān Anij. Amen. Ekwe ear waḷọk priority eo an Moses ṃoktata. Moses, āinwōt aō ba juon iaan ri tōl ro, priority eo an ṃoktata ilo mour an, bwebwenato ippān Anij. Im unin an eṃṃan an tōl, kōnke ekar juon armej ejeḷā kōnono ippān Anij. Amen. Ñe kwōnaaj kōnono ippān Anij, ña ij guarantee eok jerbal in tōl eo aṃ enaaj juon tōl eṃṃan. Kwōnaaj tōl ilo ankilaan Anij. Wanlaḷtak wōt ej ba ilo ad katak kōnono ippān Anij, jej barāinwōt katak roñjake e. Kwōn ba roñjake. Jete ri tōl enaaj jeḷā roñjake? Elōñ ri tōl, ij jab ba kōjeañ bwe ejjeḷọk ilo eklejia in. Elōñ armej kwōḷak kōnono ñan e rellu. Amen. Ri tōl ke? Ejjab. Ekwe, aolep ri tōl ke rej aikuj jeḷā bōk communicate ak roñjake, bōk kapilōk. Kōjeañ ar uñūri kapilōk, kwōn ba kapilōk. Jabdewōt iien kwōj roñjake kapilōk, rejjab lu eok, rej jipañ eok. Amen. Ejāmin polel an kōnono ñan ro jet iuṃwin bōjrak, ej ba, eḷaññe kwōjjab meḷeḷe kōn ijo kuṇaaṃ, ejāmin polel aṃ kōnono ñan ro rej pād iuṃwin kōjparok eo aṃ. Ekwe, jeḷā communicate ippān group eo kwōj jerbal ippān. CA ro, jeḷā communicate ippān ri tōl ro ami. Amen. Elōñ ri tōl, kōjeañ ar kile er. Kōjeañ ar kāālōt er im jeban kowaan er. Renaaj tōl kōjeañ. Amen ke? Jete eban kowaan ri tōl eo an? Nōṃba 2, jab bōk ḷōmṇak in ke kwe kwōutiej jān group eo. Juon ri tōl ejjab utiejḷọk jān armej ro ilo group eo. Eo ej shepherd er, ej lale er. Amen. Nōṃba 3, kōtḷọk bwe member ro ren kōmeḷeḷeik idea ak ḷōmṇak ko aer rein juon jān doon. Kōtḷọk iien eṃṃan ñan er bwe ren kōnono. Roñjake. Jeḷā roñjake ainikier wāween aer kōnono. Amen ke? Jete ej kaṃṃoolol Irooj? Ej ba, katak kilen kwaḷọk bōd ko aṃ iṃaan mejeir. Epen ke jeorḷọk bōd? Epen ke kwaḷọk ke kwōbōd? Epen. Kōjeañ ri Ṃajeḷ epen. Kwōban to ṃōḷap bwijin ṃweo, oi, ña ibōd. Bwe ña, renaaj, o, ejjab. Lale ta eo Baibōḷ ej ba. Ej ba ta? Joḷọk bōd. Ej ba, katak kilen kwaḷọk bōd ko aṃ iṃaan mejeir. Jeḷā kōttāik eok iṃaan mejeir im ba kwe juon ri bōd. Admit. Ba joḷọk aō bōd kōn likjab eo iar kōṃṃane. Nōṃba 5, jab ṇa ruōn group eo ñe ewōr likjab. Elōñ ke iien kōjeañ ej ṇa ruōn department ko kōjeañ ej jerbal ie? Ñe ejab, jeba kōn eklejia eṇ. Anoon eklejia? O, anoon. Anoon. Jisōs ear ba inaaj kalōke im aor ko an Hedis reban anjọ. Im ñe an Jisōs eklejia, jen jab criticize eklejia eo. Amen. Jete ej errā? Ekwe, jab ṇa ruōn group eo ñe ewōr likjab. Ej ba, kōnke kwe eo ri tōl, kwōj aikuj bōk eddo wōt jekdọọn wōn eo ear likjab ilo group eo. Likūt blame eo ippaṃ āinwōt juon ri tōl. Ṃōṇōṇō in accept e problem eo. Ba o, joḷọk aō bōd, ña eo ij bōk responsible. Bwe ña eo ij tōl department eo. Amen. Wōn eo ej joḷọk aṃ bōd? Anij, ejjab aolepen armej rein ilowaan ṃwiin. Leta E ej ba kōtḷọk an member ro anemkwōj in kōnono ippān doon. Rej aikuj in jokwane, wōr aer lōke eok im jab mijak ilo aer anemkwōj in kōnono ippaṃ. Etke armej rejjab roñjake eok elōñ iien ñe jej tōl? Leta F, ekwe elukkuun eṃṃan point e. Ri tōl ro roñjake. Etke armej ro rejjab roñjake eok ilo aṃ tōl? Nōṃba 1, ej ba ta? Bōlen eḷap an lōñ kobban. Bōlen eḷap an lōñ kobban ia? Okay, ewōr juon kajin pālle rej ba, talk. Ej ba, action is louder than talk. Ñe kwōj ba men eṇ, kōṃṃane. Amen. Juon ri tōl ej aikuj in jeḷā. Nōṃba 2, etke jet iien rejjab roñjake kōj, ej ba ta? Ejabwe aṃ naan. Jilu. O, lekōto, naan ṇe, lekōto. Meḷeḷein kwōj baj kōnono ta ejjeḷọk action. Amen. Amen ke? Jete ej iọkwe Irooj? Nōṃba 4. Nōṃba 5. Kōḷapḷap. Ḷeeṇ ke, ḷouweo ke, lieṇ ke, ḷemān ke. Ekwe, men kein ke ñan rōjañ kōjeañ ri tōl. Ejjab ñan point eok. Amen. Juon ri tōl ke bwe en jeḷā tōl, ekwe, aikuj in jeḷā communicate ippān group eo jerbal ippān. Ekwe, ro jeiū im jatū, ñe ekar wōr juon naan kōjeañ en kar roñjake, eñin naan eo. Eddo ko an juon ri tōl. Bwe en juon ri tōl ilo iiō in im eṃṃan an tōl, ekwe, nōṃba 1, ej aikuj juon waanjoñak. Nōṃba 2, ej aikuj juon ri tōl eo ejeḷā leto letak meḷeḷe. Ejiṃwe an leto letak meḷeḷe. Amen. Step kein ruo, simple step, ak ña ij guarantee eok, tōl eo aṃ enaaj juon tōl eṃṃan. Hallelujah. O, etke jej jab leḷọk kabbokbok ñan Irooj? O, jete ej ṃōṇōṇō? Jete ej ṃōṇōṇō? Ekwe, jen jutak ippān doon im kaṃṃoolol Anij āinwōt aō ba, juon in naan ñan kōjeañ ri tōl ro ilo iiō in, bwe jen juon joñak im leto letak meḷeḷe im delegate responsibility. Delegate responsibility ko me simple, kwōmaroñ leto letak ñan ro jet remaroñ kōṃṃani. Bwe kwōn jab āinwōt Moses ekar perak, ekar pālo, ekar ṃōk, kōnke eddo kōn bwijin kain. Ak ebooḷ eṃṃaan im jiroñ remaroñ jerbal. Hallelujah. Ṃool Irooj. Music, wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōjeañ ilo juon ainikien ilo ad itok bwe kōjeañ kōjeṃḷọk. Kōjeṃḷọk ippān doon, kaṃṃoolol Anij kōn ri tōl rein adeañ ilo iiō in. Hallelujah. Jen jar ippān doon ilo wāween ko ad, ijoko jej pād ie. Ṃool, ṃool Irooj Jisōs. Irooj. Aet Irooj, koṃṃool. Eṃṃan juon ainikien eṃṃan, kōj itok ñan Irooj. Hallelujah. Koṃṃool Irooj, jouj kōnono ñan Irooj ilo wāween ko ad. Ilo an music wōnṃaanḷọk. Jen jar. Irooj Anij Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok. Ṃool kōn juon iien eṃṃan kōm maroñ koba ippān doon kōn opportunity ilo am itok bwe kōmin rōjañ doon, kakememej doon jān naan ko aṃ. Naan ko remour, naan in katakin, naan in kauwe. Naan ko rej tōl kōm ñan lowaan ṃool otemjej. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool kōn armej rein aṃ, koṃṃool kōn ri tōl rein aṃ ilo iiō in. Tikōn rein rej pojak in bōk jerbal in tikōn ilo aer tōl kōm Irooj im leṃaanḷọk kōm ñan level ko ḷọk iṃaan Irooj. Koṃṃool. Koṃṃool kōn aolepen ri tōl rein, tikōn rein im karijeraer. Aolepen opija kein ilo department kein an eṃṃaan, eo an kōrā, eo an CA, eo an Sunday school, im aolepen department kein ilo music, ilo media, im rej ṃōttan eklejia in Irooj. Koṃṃool. Ij aje wōj aolepaer Irooj bwe kwōn kōjerbal er ilo juon wāween ekajoor. Āindein Irooj, kōṃṃan bwe kōmin koba ippān doon, jerbal ippān doon, teamwork ilo jerbal in aṃ. Koṃṃool Irooj, āindein kōmij jar ilo etan Jisōs, ilo etan Jisōs. Aolep.